الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou seki nou bizin kone konsernan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn premierman dan bann ayat Koran, e answit nou gagn bann hadith, e nou gagn boukou bann explikasion konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan bann hadith, parski bann sahaba kiram, zot finn viv avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot inn aprann avek li seki zot inn obzerve devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba inn transmet. E bann tabi'i, zot finn aprann avek bann sahaba, alor zot inn gagn enn konesans sir. Alor, pli tar, pou fasilite bann dimoun, finn ena plizier bann oulama inn vini, e zot inn prepar bann liv alalimier de bann ayat Koran e bann hadith, alalimier de bann explikasion ki bann tabi'in finn done, taba'u tabi'in finn done. E parmi bann liv ki ena enn gran linportans dan sa sapit lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se enn liv ki Imam Qadi Iyad finn prepare. Ladernie fwa mo ti rekomann sa liv la, Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, par Imam Qadi Iyad, e Imam Qadi Iyad, li gagn so wafat lane 544 Hijri. Lane 544 Hijri. Boukou bann oulama ki'nn vini apre, zot finn pran boukou avek Ash-Shifa par Imam Qadi Iyad. Boukou bann liv ki'nn ekrir apre, zot fer referans a sa liv la. Enn liv an de volim, nou ena li an arab, nou ena li an angle, nou ena li an ourdou, e ena bann komanter lor sa liv la, parmi ladan nou gagn Mulla Ali Qari rahmatullahi alayh, li'nn fer enn komanter lor sa liv la, an arab. Nou'nn gagn Imam Khaffaji, li'nn fer enn komanter lor la, Nasimur Riyad, enn liv vreman interesan. So deziem volim, li koumanse mem par explike ki nou, bann mouselman, nou devwar vizavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E se enn sapit ki inportan, nou bizin konn li. Ki nou devwar vizavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa explikasion la, li'nn sit boukou bann ayat Koran, li'nn sit boukou bann hadith, li'nn sit parol de bann sahaba, tabi'in, taba'u tabi'in. Vreman enn zoli explikasion. Alor, dan sa explikasion la, li'nn fer konpran ki nou premie devwar vizavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, seki nou amenn iman lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E li'nn sit nou bann ayat Koran. Kan nou dir iman lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor, insan an relasion avek iman, nou diviz li dan trwa kategori. Oubien nou dir nou met li dan de kategori prinsipal, apre lerla nou sibdivize. Ena enn, selwi ki'nn amenn iman, li'nn aksepte iman, e ena enn lot, li'nn rezet iman. Selwi ki'nn rezet iman, nou dir sa se kafir. Kouma Soura Al-Baqara, komansman, inn explik sa, إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Inn explik sa. E enn premie kategori, sa se bann selwi ki'nn amenn iman. Alor, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة, ou ale mem, sa se sa bann ki'nn amenn iman. Kan Allah inn fini explik sa de kategori dimoun la, Allah explik enn trwaziem kategori, sannla, Allah dir, ومن الناس من يقول آمنا بالله. Parmi bann dimoun ena ki dir avek labous ki nou'nn amenn iman lor Allah, nou'nn amenn iman lor axirat. Me Allah dir, وما هم بمؤمنين, me selman an realite bannla pa mu'min. Seki vedir enn vre mu'min, li selwi ki dan so leker ena iman e lor so lalev osi ena iman. Kan li'nn lir kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah, li'nn aksepte li o fon de so leker. Kafir li, li'nn rezet iman, dan so leker osi pena iman, lor so lalev osi kareman li'nn rezet iman. E sa omilie la, li, sannla, avek labous li dir li'nn amenn iman, me o fon de so leker li pa'nn amenn iman. E sa, se bann mounafik. E kan nou dir mounafik, dan Soura Al-Baqara, Allah dir nou, sa bannla zot dir nou'nn amenn iman lor Allah e lor axirat. Allah dir, وما هم بمؤمنين, me an realite, bannla pena iman, bannla pa mu'min. يخادعون الله والذين آمنوا. Sa bannla zot pe rod, kouma dir, anbet Allah, e zot pe anbet bann mousalman, fer zot krwar, e nou osi nou ena iman parey kouma zot. Allah dir, وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Me an realite, zot pa pe anbet personn, zot pe anbet zot mem. Zot pe anbet zot mem. Ki arive? Realite ki ete, Allah dir, في قلوبهم مرض. Dan zot leker ena enn maladi. فزادهم الله مرضا. Allah li'nn les maladi la agrave. Setadir, nifaq, ipokrizi ki ti ena andan, Allah inn fer sa akapar zot andan net. Seki vedir sa bannla, ou amenn tou kalite argiman, li pa pou amenn iman. Enn lot plas, Allah dir, sa bannla kan zot vinn kot twa, إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد. Zot dir, nou temwagne, إنك لرسول الله. Ya Rasoulallah, nou temwagne, tomem Allah so Rasoul. Allah dir, والله يعلم إنك لرسوله. Allah li konn bien, tomem Allah so Rasoul. Me selman, والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Allah li temwin ki sa bann mounafik la zot pe koz manti. Setadir, kan zot pe dir nou'nn aksepte twa Rasoul, zot pe koz manti la, parski alinteryer pena iman. Alor, enn mu'min, li ena iman andan. E li deklar so iman. E lerla, mu'min, nou dir nou kapav diviz bannla an de kategori. Nou dir enn la li mu'min e anmemtan li muttaqi, parhezgar. Enn lot li, li mu'min, me selman anmemtan li gunehgar. Alor, mu'min, li gunehgar, oubien li muttaqi, parhezgar, li ena iman, enn fwa ki li ena iman, demin li gagn so lamor, nou pou fer so namaz janaza, nou pou anter li dan kabristan mousalman, e nou pou fer dua magfirat pou li. Alor, iman inportan. Allah dir, ومن لم يؤمن بالله ورسوله, dan Soura Al-Fath. Celui qui n'a pas amenn iman lor Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا, nou'nn prepar Jahannam pou bann ki rezet iman. Li rezet iman depi dan so leker e ouvertman, oubien li rezet iman depi dan so leker kouma mounafik, toulede sa bann la so plas se Jahannam. Kan nou'nn amenn iman, setadir nou'nn aksepte seki Rasoulullah inn amene, livre, li hak. Nou pena okenn dout lor la. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Li pena dout. E kan enn dimoun li ena dout lor seki Nabi Karim inn amene, alor li kapav pe lir kalima, enn kote li pe fer boufon. Kan ou dir li Rasoulullah inn fer tel zafer, li fer boufon avek sa. Kan ou rakont li enn mojiza de Nabi Karim, li fer boufon avek sa. Kan ou dir li Nabi Karim, so darja ki Allah inn akord li, li fer boufon avek sa. E valer dizour, kan Nabi Karim so parol inn realize, pena dout. Sa kantite boufon ki dimoun fer lor Facebook konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parfwa ou gagn per, be tansion mo pe get sa, mwa mo iman ale. Pe fer boukou kare-kare avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir ou, zot pe rakont bann zistwar. Zot pe fer Islam vinn zistwar Ramayan. Astaghfirullah. Kan kiksoz la ena li dan Koran oubien dan hadis, ena li la. Mem si hadis la li kapav daif, me li la, li dan hadis. Alor, premie devwar vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, amenn iman. Alhamdulillah, Allah inn donn nou tawfik. Nou'nn amenn iman lor Allah e so Rasoul depi o fon de nou leker e nou deklar nou iman. E sa iman la, li inportan, mem si dimoun la gounehgar kouma li gounehgar. Me li pou ena enn sans esape zour Qiyama. Allah pardonn li par so rahma, oubien li benefisie shafaat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien li'nn kit dunia, li'nn ale, so bann zanfan oubien so bann frer, ser mousalman inn fer dua magfirat pou li, e Allah inn fer kouboul so dua magfirat, Allah inn pardonn dimoun la. Lerla ou pou trouv dan Al-Adab Al-Mufrad, ou met li lor portab la, la, Adab Mufrad, Adab Mufrad, ADAB, lespas Mufrad, MUFRAD, lespas 36. Ou pou trouv hadis la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ترفع للميت درجته بعد موته. Enn murda, so darja ogmante apre so lamor. Finalman, dimoun la, limem, li pou dir, "Ya Allah, be kouma mo'nn gagn sa darja la, mwa?" Setadir, dimoun la rekonet mo'nn kit dunia avek gouna la, mwa, be kouma mo'nn gagn sa darja la zordi? Nabi Karim dir, "ولدك." Allah pou fer anonse. Allah pou fer dir sa banda la, "ولدك, to bann zanfan, استغفر لك, inn fer dua magfirat pou twa." Gagn li? Kot hadis la fini, mete sahih. Hadis la otantik. Mama la oubien papa la, gounehgar, inn kit dunia. Zanfan apre inn fer dua magfirat pou li. Nabi Karim dir, par dua magfirat ki so bann zanfan inn fer, so darja inn ogmante. Alor, iman inportan. Res ferm lor iman. Res ferm lor iman. Kondision la se, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa. Ti ena enn sahabi, enn bedwin, li vini dir, "Ya Rasulallah, awsini, fer enn wasiya, mo pou res ferm, atase avek sa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "قل ربي الله." Dir, "Mo Rab se Allah," ثم استقم. E apre sa, to res ferm lor la. Sahabi la dir li, "Ya Rasulallah, ki kiksoz ki to pli per pou mwa? Ki kiksoz to pli per pou mwa?" Nabi Karim tous so lalang koumsa, li dir sa. Setadir, apre ki to'nn amenn iman, mo per pou twa, si to al mal servi lalang la, to al koz bann koze ki napa bizin, alor li pou grav, li pou fatal pou twa. Antan ki enn mousalman, nou ti bizin fer hifazat. Pa koz ninport ki zafer ki vini ladan, parski kapav arive, ou pe dir enn parol, ou pa pe konpran gravite parol la, e lakoz sa parol ki ou'nn dir san ki ou realiz, So gravite, Nabi Karim dir li pou res dan Jahannam profonder 70 bann ane. Akoz enn parol, bi kalima, akoz enn parol. Kan nou amenn iman, selon Koran, nou deziem devwar vizavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa iman la exize ki to onor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou verifie li lor ou portab Mubarak taler, Soura 7, verse 157. Inn aprann li? Ki soura? Soura 7, Soura Al-A'raf. Ki ayat? 157. Chek enn kou. Ayat la, li ase long. Komansman, li pe koz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so kalifikasion, li Rasoul, li Nabi, li Ummi. E so mansion inn fer dan Labib, so mansion inn fer dan Tawrat ki ti ena avan. Dan Injil ti ena mansion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vini pou akonplir enn sertenn travay ki Allah inn donn li fer. Nabi Karim inn vini pou anlev sa fardo ki insan inn met lor limem par so lignorans. Li'nn met limem dan difikilte. Nabi Karim inn vini pou deklar halal bann kiksoz ki prop, e Nabi Karim inn vini pou deklar haram bann kiksoz ki inpir, ki malprop. Lerla, ayat la, letan li termine, Allah dir, "Falladhina amanu bihi," bann ki'nn amenn iman lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apre iman, toutswit Allah dir, "Wa azzaruhu." Bann ki'nn onor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan nou dir onor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li depann lor nou muhabbat. Pli enn dimoun ena muhabbat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pli dimoun la pou onor Nabi Karim. Si enn dimoun li santi li, kouma dir, mo pena sa panse ki Rasoulullah li meyer, li afzal, ou santi, kouma dir, sa panse la pe vini, seki ve dir, imazine, ena enn problem dan nou muhabbat la. E si ena problem dan nou muhabbat la, sa ve dir problem dan nou iman la. E Shaitan, definitivman, li pou fer tou so zefor pou diminie sa latasman, sa muhabbat la avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan dir muhabbat la inn diminie, nou nepli ena respe pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lerla ou pou trouv dimoun la, li vinn dibout lor mimbar, li dir Muhammad inn dir tel zafer. Ou nek realize, be eski ena muhabbat Rasoulullah ladan? Ou nek reflesi a sa. Oubien dimoun la, "E, profet inn dir tel zafer." Ok, profet. Me samem to ti kapav dir pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam la. Ou reflesi, se enn sign, kouma dir, nou pa pe konn Nabi Karim a so zis valer. Alor Allah dir, "Wa azzaruhu," zot onor li. E kan nou dir onor Nabi Karim, respekte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou ena muhabbat, nou exprim sa muhabbat la, la ou pou remarke bann sahaba, tabi'in, taba'u tabi'in, pena personn ki'nn al rode, sipa eski ena enn ayat pe dir mwa sa pou fer, enn hadis pe dir mwa sa pou fer, non. Kouma zot konpran ki mo ena plis respe pou Nabi Karim dan sa fason la, zot fer li. Zot fer li. Ou anvi referans, petet ou pou fatige note mo pou donn ou referans. Wi, ou pou fatige. Muslim, letan nou gagn sa hadis, kot Hazrat Amr ibn al-As, li pe deklar so iman, kouma li'nn amenn iman. Muslim 121. Alor li dir, li pe dir sa dan so dernie ler la, li malad la. Li pou gagn so wafat, li pe dir sa avek so garson. E so garson dir li, "Papa, kifer to pe plere otan? Rasoulullah pa'nn fini anons twa bonn nouvel?" Papa la tourn figir li, ti tourn figir kote miray, li vir par isi, lerla li koz ek so garson. Li dir li, "Beta, Nou pli gran fortinn ki nou ena, se la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Konpran? Pli gran fortinn ki nou ena, nou iman. Li dir, beta, finn ena trwa etap dan mo lavi. Enn, li dir, enn moman, kot mo ti ayir Nabi Karim telman, si mo ti gagn lokazion pou touy li, mo ti pou touy li. Konpran la? Si mo ti gagn lokazion pou touy li, mo ti pou touy li. Li dir, Allah inn donn mwa tawfik, mo'nn amenn iman. E li pe rakonte kouma li'nn amenn iman. Li dir, mo'nn dir Rasoulillah, mo pou amenn iman. Nabi Karim inn avoy so lame pou mwa, mo met mo lame, mo lir kalma dan so lame. Li avoy lame, kouma Nabi Karim avoy lame koumsa, li retir so lame. Li dir, ya Rasoulillah, mo anvi inpoz enn kondision. Nabi Karim dir li, be ki kondision to pou inpoze la? Li dir, eski to donn mwa garanti, kan mo'nn amenn iman, Allah pardonn mo gouna? E sahabi la, la, Amr ibn al-As. Nabi Karim dir li, to pa'nn gagn nouvel, selwi ki fer hijrat, Allah pardonn tou so bann gouna avan. Selwi ki amenn iman, Allah pardonn tou so gouna avan. Selwi ki fer enn haj ki Allah inn fer koboul, Allah pardonn tou so gouna. Lerla li avoy so lame, li lir kalma. Letan li fini lir kalima aster, li dir, kan mo'nn amenn iman, dimoun ki mo ti pli kontan dan mo lavi, se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wi, dimoun ki mo'nn pli kontan. Li dir telman, e li dir dimoun ki mo'nn pli kontan, e kan mohabat la serye, mohabat la sinser, li dir par respe pou Nabi Karim, zame mo'nn permet mwa fixe Nabi Karim koumsa. Touletan mo'nn bes mo latet devan li, ziska ki si enn dimoun dir mwa dekrir li kouma Nabi Karim so chehra mubarak ete, mo pou kapav explike. Muslim 121. Gagn li la, Bhai Irshad? Hein? Korek. Bhai Irshad, mo temwin la. Hein? Li dir, mo pa pou kapav dekrir. Alor, get bien sahabi la. Li pa'nn al rod ayat Koran, hadis, pa ki zafer la. Pou li, li'nn kone si mo bes mo latet devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo pe exprim mo respe pou Nabi Karim, li'nn fer li. Li'nn fer li. E lerla mem, li dir, a beta, apre sa, finn ena bann zafer inn arive, be aster mo pe gagn per pou momem. Li dir, a beta, kan mo'nn gagn mo lamor, kan to'nn sarye mo janaza, pa les kikenn amenn dife ansam. E beta, pa bizin les kikenn ki pou vinn kriye, plere ansam dan janaza. Apre, li dir li, beta, kan zot inn fini anter mwa, zot inn fini met later dan mo kabar, zot res otour de mo kabr, parski mo pou santi mwa alez dan mo kabar pou reponn kestion par zot prezans. Ki'nn konpran? Kan nou fer dafn enn mourda, nou res lor kabar la, nou fer doa magfirat, nou fer isal sawab, nou lir Koran, nou fer zikr Allah, nou lir kalima, sa mourda la benefisie sa. E se sa lansegnman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Me sa bann bouzirg ki ena zordi la, pe obzekte lor Yawmun Nabi, bida, bida, get enn tigit ki donn ekrir kom explikasion lor sa. Usaymin, dan so explikasion Riyadus Salihin lor sa hadis la, li dir sa se lopinion sahabi la, nou pa dakor avek so lopinion. Inn ekrir sa, hein. Nek dir kikenn dan pei la, dir seki mo pe dir la, la manti la, mo amenn dizenn edision sa liv la, mo pou met devan li la, la. Zot dir, sa so lopinion, sahabi la, so lopinion, nou pa dakor avek so lopinion. Ou pa dakor avek lopinion sahabi. Me kot ou pou dakor avek lopinion Kali Mansour? Si sahabi so lopinion ou pa pe dakor, me kisannla so lopinion ou pou dakor la, mo frer? Alor li sinp sa, zot pa pou dakor avek Yawmun Nabi zame. Me pourtan, Bhai Rechad, met li lor portab. 3619, Tirmizi. Tirmizi 3619. Sa hadis la, get enn kou Imam Nasa'i, lor ki sapit li'nn mansionn sa. Get sapit la. Bab, Imam Tirmizi inn ouver enn sapit. Fi miladin Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Li pe koz enn sapit konsernan nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Seki vedir Imam Tirmizi, li'nn trouve nesans Nabi Karim inportan, li ena so linportans. Sapit la bon? Ki'nn ekrir li an angle la? Bay nou, lir li enn kout for for la angle. Konn lir angle, non? Graduation ceremony taler pou ena la. Ale, lir. I am the messenger of Allah, were born in the year of elephant. He said, Non, sa sapit la, lao la, 36, 19 sapit la, lor sapit la ki'nn ekrir an angle. What has been related about the birth of Ah, an arab, li'nn servi lemo milad. Me ki dir, kan nou pe dir Yawmun Nabi, parfwa nou dir li Miladun Nabi, ou pe kraz latet la, ou. Me dan Tirmizi ena sapit milad de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Buzurgo, padha karo. E lerla, lor sa 36:19 la, la, get sa hadis la. Li pe montre nou adab bann sahaba. Adab bann sahaba. Si mo pa tronpe, Hazrat Osman radiyallahu anhu pe demann enn dimoun, pe dir li, kisannla pli gran, twa oubien Rasoulullah? Lamem la, si mo pou demann ninport kisannla, mo dir, Kadi sahab, kisannla pli gran, mwa oubien ou? Tou dimoun pa pou konpran ki nou pe dir la. Ki nou pe dir? Nou pe koz? Hein? Laz. Nou pe koz laz. Tou dimoun inn konpran. Right? Me si kikenn dir koumsa, Kadi sahab, ou pli gran, oubien Kadi sahab pli gran, be eski ena mank direspe ladan la? Nou kone li pe demann laz. Me get sahabi. Li pa'nn al rod fatwa Usaymin, Bin Baz, Ibn Taymiyyah, Albani la, li la, hein? Non. Li'nn servi so lintelizans. Li'nn servi so rezonnman. Li dir pou gran, Rasoulullah mem pli gran, me mwa mo ne avan li. Ou konpran sa? Li pa oz dir mo pli gran ki Rasoulullah. Li dir li dan enn lot fason. Li dir pou gran, Rasoulullah mem pli gran, mwa mo ne avan li. Ena li laba, pena? Ena li. Hein? E samem Tirmizi la, les mo dir ou enn zafer. Petet ki arive, kouma dir, ena sertin dimoun, li mal konpran sitiasion la. Nou dir nou bizin kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Tirmizi 2350, chek li enn kout, 2350, si mo pa pe tronpe la. Enn dimoun vini, dir, "Ya Rasoulallah, inni uhibbuka, ya Rasoulallah, mo kontan twa." Nabi Karim dir li, "Get bien ki to pe dir. Get bien ki to pe dir." Dimoun la dir, "Wi, wallahi, inni la uhibbuka." Trwa fwa li dir, "Ya Rasoulallah, mo kontan twa. Ya Rasoulallah, mo kontan twa. Ya Rasoulallah, mo." Nabi Karim dir li, "Be prepar twa, parski selwi ki kontan mwa plis, povrete pou vinn ver li plis vit." Konpran la? Li pa pe dir, be kan to'nn kontan Rasoulullah, to pou vinn fakir. Li pa pe dir sa la, li. Li'nn anvi dir, kan enn dimoun li kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, be an realite, li'nn fini kre lennmi toutotour la, la. Pou ariv enn moman done, bann la kapav met li alekar. Ena dimoun dir, "Ey, sa dimoun la, pa apros avek li, parski li pa ansam, li pa mem longer dond avek nou, parski nou, nou kontan bann zafer lamizman, zafer tam-tam." Si dimoun la, li kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou ena enn lot rezonnman. Alor dimoun pou dezert twa, dimoun pou met twa alekar. E koumsa, kapav arive to santi twa, kouma dir, to enn pov la, twa. Nabi Karim dir, prepar twa pou resevwar lapovrete, parski lapovrete vinn pli vit ver enn dimoun ki kontan mwa, parey kouma dolo fer so kour vit vit, li ale. Koumsa mem. 2350, bon la? Hein? Bon, bon la. Hein? Wi. Me selman, kan nou dir muhabbat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, fer atansion. Nou pa exprim nou muhabbat pou Nabi Karim kouma nou, nou anvi. Non. Nou rode ki kiksoz ki Nabi Karim ti kontan nou fer sa. Ki kiksoz Nabi Karim ti kontan nou fer sa. Ki kiksoz Nabi Karim ti apresie nou fer sa. Nou pa invant ninport ki zafer par nou latet. Non. Met li lor Tirmizi la mem la, la. 527. Mo computer travay la, mwa. Mo computer travay, 527. Tirmizi 527. Abdullah ibn Rawaha. Nabi Karim pe avoy enn larme. Inn met Abdullah ibn Rawaha kom, kouma dir, group leader of the group. Group la inn ale. Li, li'nn panse inn ariv Jumma. Be les mo fini fer Jumma deryer Rasoulullah dan Madina. Lerla mo ale, mo al zwenn group la. Letan inn ariv Jumma, apre Jumma, Nabi Karim trouv Abdullah ibn Rawaha la mem. Li dir, "Be, e, to pa'nn ale, mo pa ti dir twa?" Li dir, "Ya Rasoulullah, mo'nn panse inn ariv Jumma, les mo fer Jumma la deryer twa, apre lerla mo ale." Nabi Karim dir li, "Si to ti ale gramatin mem kan mo ti dir twa ale, sawab ki to ti pou gagne la, aster la, mem to depans dounia antie, to pa pou gagn sa sawab ki to ti pou gagne kan to ti pou ale gramatin, kan mwa mo ti donn twa lord ale." Ou konpran sa bien? Parski gramatin, si li ti pou ale, Nabi Karim, so lord, sa non, li'nn exekit li toutswit. Konpran? Me li ki li'nn fer par li, li'nn panse, si mo fer namaz deryer Rasoulullah dan Madina, li pou pli bon. Me Nabi Karim dir li non. Mem to depans antie dounia, to pa pou gagn sa sawab ki to ti pou gagne si to ti fer travay la toutswit kouma mo'nn dir twa. E Ahlus Sunnah wal Jamaah, se sa ki nou bizin. Se sa ki nou bizin. Kan nou dir mohabat pou Nabi Karim, ena boukou zafer, zedi, zordi, enn mo lasante pa tro bon, e Kali Sab pou pa, kouma dir, get mwa gro lizie la, li ena program, li ena zikr, tousala. Alor, inshallah, demin nou pou kontigne explikasion la. Zis nou fer dua, Allah donn tawfiq e amal. Allah gard nou vivan avek mohabat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou kit dounia avek mohabat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, afin ki zour Kiyamat Nabi Karim limem, li rekonet sa mo ummati sa. Nabi Karim fer dua magfirat pou nou, Nabi Karim fer shafaat pou nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.